Hola, hola. Usted pack. Aló, aló. Una vuelta hacia abajo. Hola, hola. Cuidado con los gorritos que se vuelan. Hola, cuidado con los gorritos. Hola, hola. Cuidado con los gorritos, chicos. Se vuelan, gorro, peluca, dientes postizos, vuela todo. ¿Todo bien? Cuidado, amigo. Se vuelan. Tengan cuidado los gorritos. Bueno. Saludando. Ok. Sentado bien, ok. Hello, where you from? Where you from? Alaska. Aquí, donde visitan, where you from? Where you from? From Kazakhstan. Yeah, where you from? Canada. Where you from? Where you from? Hello. Where you from? Where you from? Canada. Wow. Canada. Ok, Canada. Okay. Hola chicos. ¿Dónde nos visitan? San Luis Los Puntanos. Hola chicos, ¿de dónde nos visitan? Río Negro. A ver, esta. A ver, besito de compromiso del Río Iguazú. Muy bien, hay que amarse. Bienvenidos, Hola chicos, ¿de dónde nos visitan? Where you from? Córdoba. Córdoba, grande Córdoba. Por aquí, Córdoba también. Sevilla, España. España, por allá. Buenos Aires. Buenos Aires, por aquí. Chile, Bienvenido Chile, La Roja. Eso, ¿de dónde nos visitan? Brasil. Brasil, Benfica, Colombia. Hola chicos. Hola, buenas. ¿De dónde nos visitan? Argentina, de acá. De acá, Argentina, bienvenidos. Hola, hola. Where you from? Australia. Australia. Okay. Where you from? South Korea. Sao Paulo, okay. Where you from? Kazakhstan. Kazakhstan. Where you from? Tegua. Okay. Brazilian side, River Iguazú and champion the world. Eso. Where are you from? Where you from? Argentina. Con las fotos.
continue, picture, continuamos. Picture taker. Hacer fotos. Seguimos, así. So, take a picture, take a picture. Take a picture, continuamos con la foto, seguimos con las fotitos. Eso, continuamos con las fotitos. Continuamos. Sacando fotos, continuamos. Take a picture, eso, continuamos con las fotos. Wow. Sentados, por favor. One more time, my friend. Vamos, muy bien. One more. Thank you for this shower. Ok, muy buen shower, mamá. Okay, more one shower. Hacer una vuelta más. Hacemos more one. Una más. ¿Hacemos una más o no? Continuamos. ¿Hacemos otro, chicos, o no? Vamos por el enjuague. Vamos por el enjuague, eso, vamos por el enjuague. Muy bien. Continuamos, vamos por el enjuague. Vamos por el enjuague. More one shower. Cierre la boca.
gentlemen. Okay, ladies. Wow, very good shower. Ok, vamos, vamos. Vamos con otra ducha, eso. Agarraditos, agarrados. Eso, agarraditos que vamos al secado. Muy bien, agarraditos. Agarrado que vamos con el centrifugado ahora. Agarrado que vamos con el centrifugado, eso. Todo bien. Bueno chicos, ahora viene la parte del secado. Todo bien aquí. Buenísimo. Peinados, Viene que paga la cena hoy. Para el capitán Julio y el marinero Lolo. Bravo, capitano. Ok. Thank you, thank you.